Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan, Meriç ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Birbirine yakışan çifte kumruların güzel görüntülerini, mutlu paylaşımlarını umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.